давайте мен сіздерге қазір өзімнің жаңадан ашылып жатқан бір пакет туралы айтып өтсем деп жатырмын. Егер рұқсат етсеңіздер, мен оны бағана 90 адам отырған кезде өзімнің курсымды реклама жасап жерсем болар еді. Қазір для сравнения мен сіздерге просто өзімнің позициямды білдірейін. Басында 96 бала отырған кезде мен өзімнің курсымның рекламасын айтсам болар еді сразу. Бірақ мен білем. Бұл жерде кейбір оқушылар реклама үшін келген жоқ. Менің сабағымды толық көріп шығу үшін келді. Толық көрді. Қазір кімге курс керек емес, олар шығып кетеді. Бұл логически түсінікті. Ал кімге менің курсым туралы қызық ақпарат, то есть ақпарат керек болса, қызық болса, мен соны қазір айтам. То есть по-честному ғой, бір еркекше ғой деймін да мен, андай бір ешкімнің уақытын алған жоқпын, реклама айтып, ешкімнің ақысына кірген жоқпын. Енді мен ешкімнің уақытын ұстамаймын, то есть кімге қызық, пожалуйста, мен енді өзімнің курсым туралы бір-екі сөз айтамын.